Spannung, Schmerz oder Schwierigkeeten an eisem Liewen hutt, kann eist Häerz ganz liicht batter ginn a mir verléieren all eis Freed an dësem Gebiet, wou awer Gott fir en Häerz, dat wéi e Kristall duerch d'Léift vum Herrgott erliicht gëtt. O du matleedege Gott, schenk mer en Häerz, dat wéi e Glas mam Liicht vun denger Léift erliicht gëtt, a gëff mer Gedanken, déi dës Welt duerch d'Ausgléisunge vun himmlescher Gnod an e Rosegaart verwandelen. Gëff mer Gedanken, déi dës Welt duerch d'Ausgléisunge vun himmlescher Gnod an e Rosegaart verwandelen. Gëff mer Gedanken, déi dës Welt duerch d'Ausgléisunge vun himmlescher Gnod an e Rosegaart verwandelen. O du mitleidvoller Gott, schenk mir ein Herz, das wie ein Glas erleuchtet werde mit deiner Liebe Licht und verleihe mir Gedanken, die diese Welt durch die Ausgießungen himmlischer Gnade in einen Rosengarten verwandeln. Ô Dieu compatissant, donne-moi un cœur qui s'illumine tel le cristal à la lumière de ton amour et par les effusions de la grâce divine. Accorde-moi des pensées susceptibles de changer ce monde en un jardin de roses. Accorde-moi des pensées susceptibles de changer ce monde en un jardin de roses.